Kashmir no twi Pakistan rok je kok banglai tongmani hai khlaino 1949 ni jorao East Pakistan ni simi Tripura o chopropnani bagwi thonwi tongmani jorao Maharani chini Tripuri dophano mwthangnani bagwi tei mungsa phano lama manya wngmani bagwi se Tripura phiya ba India bai 1949 no merger agreement khlaiwi India wngwi thango. Haino hai jotono no lamsok khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song. Phaidi hinkhe chwng tini kok salaiano NRC ni kok no twi. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song, chwng jotono sai mano NRC no twi national, international jotono India no mokol kaisigwi naisigwi tongmani kok chwng jotono sai mano. Phiyaba o jagani bisingo jotoni sai tokha bai chini Tripuri rok wngkha hwnkhe to sana si kok kwrwi, yang bo kathonwi tongo, yang bo kathonwi tongo. Haino ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song, kaisa kok sana muchungo, abo khe abtwi hai Bangladesh ni negative role khlainai Dipjol ni dialogue kaisa tongo, "Joy kale khoi nai, moron kale osud nai," hinmani hai. Bahai hinkhe kwplai wngnani jorao hinkhe bo jeswk khe phano boni lama chawi no thangnai, thwinani jorao hinkhe jeswk bithi wathi phano jeswk phano chathung, "Uske liye abhi dawa ki zarurat nahi, dua ki zarurat hai," hwnwi hinmani hai. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song, tini Tripuri khorang o kokno samani kok hinkhe Biplab Deb ni bagwi atrang patrang kok samani kokno twi no ma sao, tamoni bagwi hinkhe smart wngmani chao, over smart wngmani chaya. Abo bahai abo Tripuri khorang sukrubwi sai khna rwano. Chwng sai mano Biplab Deb ni achai phroni simin Kumila waisa, Udaipur waisa khlai Wikipedia rogo swlaijakmani chwng jotono sai mano. Aphuruni simin no boni swngmung joto baino tongjakmani, national media rokbo chwngno belaino support khlai kha. Obo Tiprasa rok kunu dino ihi hwnwi manya. Bahai hinkhe CM masa phruni simin no norok khna khna "Tripura pe sabhi ke paas paper hai, NRC ki koi zarurat nahi hai" hinmani kok rok norok khna khna. Phiya ba paithago hinkhe abtwi hai wngmang wngmang national media rok bai warjakmang warjakmang paithago hinkhe Biplab Deb ni bukhugo no norok a kok bo khna khna bo section o kaisa chongjak CM no tikhlai rohornai hinwi hwnjakmani kok rok bo norok khna khna. তার মধ্যে কোনো কিছু নেই। আরে, প্রথমে আমি আজকে বলি না আপনাদের সামনে, এনআরসিতে আমাকে আগে বের করুক না, পারবে একটা মুখ্যমন্ত্রীকে, নির্বাচিত মুখ্যমন্ত্রীকে বের করতে? যদি নাই পারে, তাহলে কেন মানুষকে বিভ্রান্ত করে? পারবে? আমি আপনাদের চ্যালেঞ্জ করি, আমাকে বের করুক না। ये आप नागरिक नहीं है तो देश से निकाले जाएंगे। ठीक, ये कौन सा देश है जो कहता है कि आप नागरिक नहीं हैं तो तब भी रह सकते हो? सिर्फ जंगलों में ऐसी नियम चलती है कि जो कहीं से भी आ जाओ, बस जाओ। परंतु एक सभ्य समाज में, एक जो संविधान के अनुसार चलने वाली समाज है, उसमें यहाँ लंबे तौर पर रहने के लिए, यहाँ बसने के लिए आप नागरिक होनी चाहिए। Phiya tini salmari 23rd August ni simin Tripura hasteo bobtwi hai bo weather wngno abo sanani belai no kutuk. Kwbangma borokno sao NRC ni kokno twi. Phiya Tripuri khorang bo tini le kisa kok sanai 23rd August sokpaikha ba. Phiya phaidi aboni swkang chwng kiphilwi nailai phigrana BJP ni no Shiv Sena ni wngwi samung tangnai Maharashtra ni adong Tripura hasteni bagwi tamo hwnwi kokmung kwcharkha. Shiv Sena युती जिला अध्यक्ष प्रेसिडेंट हूँ। सभी त्रिपुरा वासियों को खुलुमखा और सभी को बहुत बहुत महाराष्ट्र से, पूरे भारत से खुलुमखा एक बार। मैं ये कहना चाहती हूँ, क्या त्रिपुरा में जो प्रॉब्लम चालू है, उससे मैं बहुत दुखी हूँ, क्योंकि हर तरफ राज्यों में जितने प्रॉब्लम है, वो फेस कर रहे हैं, लेकिन त्रिपुरा वालों ने, मेरे आदिवासी लोगों ने, सबने इकट्ठा होना चाहिए और अपने प्रॉब्लम के लिए लड़ना चाहिए और जो है अपनी मांगे सरकार के पास मांगनी चाहिए। मैंने सुना है त्रिपुरा वासी ये ज़्यादा ज़्यादा माइग्रेट होते हैं और उसके बाद कोई भी संघर्ष रहा तो बंदूक का इस्तेमाल करते हैं, वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि संगठित होना मस्ट इम्पोर्टेंट है। अपने हक के लिए सरकार को नीचे झुकाना भी चाहिए और जो एक संविधान लिखा डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने हमारे लिए, तो संविधान के हिसाब से हमें पूरा सरकार को झुकाना है। हमारे लिए हमारी मांगें कंप्लीट करनी होगी, तो हमें हमारे यहाँ के जो राजकीय लेवल के जो भी लोग हैं, एमएलए है, खासदार, आमदार, जो भी लोग हैं, उनको निवेदन दो। Norok nugwi mankha Maharashtra ni BJP ni Shiv Sena rok Tripura hasteni bagwi kok kwcharmani. Phaidi hinkhe chwng tabuk kiphilwi nai nailai phirano Tripura ni BJP ni Shiv Sena rok tam sakha. ভারতবর্ষের মধ্যে পুনরায় বাংলাদেশের থেকে যা মুসলমান আসছে, তারা বাংলাদেশে যেতে হবে। এখানে মুসলমানেরা এখানে আছে, এখানে মুসলমানেরা এখানে আছে। সুতরাং আপনারা বাংলাদেশে 30%-এর উপর হিন্দু ছিল, সব আপনারা ভাগিয়েছেন, ভাগিয়ে ভাগিয়ে অত্যাচার করে, নারীদের শ্লীলতাহানি করে, রাতের অন্ধকারে মেয়েদের ইয়ে বাঁচাতে, সম্ভ্রম বাঁচানোর জন্য ওরা ভেগে এসেছে ইন্ডিয়াতে। আমাদের পূর্বপুরুষেরা তাই করেছে, ভেগে এসেছে ইন্ডিয়াতে। আমাদের পূর্বপুরুষেরা তাই করেছে। এখানে মুসলমানেরা এখানে আছে, এখানে মুসলমানেরা এখানে আছে। Mwkhang rakmani, mwkhang mwkhang, bo mwkhang bai se o kok rokno sai tongkha. Belai no uanama singsa. Tripura hasteo tongwi se hai hai no Muslim no rwkhlaimani kok rok belai no lachima singsa. Abo ba chwng Tripuri rok se o kok rokno ba sana nang bwle. Sabno rwkhlainai rwkhlaiya, sabno tonnai tonya. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song norokno teibo kaisa kok sai khna rwano. Obo tabok 2019 ni kok simin yakho. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song kaisa kok norokno sai khna rwano. Kwbangma borokno o kokno sai manya, phiyaba 1980 ni a danga nangmani kokno le chini Tiprasa rok jotono sai mano, khangrai rok bo jotono sai mano, Tripura hasteo tongnai joto lukurokno sai mano. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song. Aphuru sabai sabani bisingo a choba choli. Abono bo chwng jotono sai mano, ao aphuruni choba hwnkhe tokha bai chini Tripuri dopha ni bisingo wngo. Phiya tei kaisa kok tabukni new generation ni chwrairokno Tripuri khorang sai khna rwna muchungmani khe obo obtwi haino. Tripura hasteo phiyaba wansarokni slai phano Musulman rok se swkang attack khlaio. Bahai hwnkhe chwng jotono sai mano Tripura kaisa kingdom tongwi tongo hwnwi. Tripura Kingdom India bai 1949 o merger agreement wngwi ma thangmani karon khe obo obtwi haino aphuru East Pakistan hwnwi tongo. Maharani Kanchan Prabha Devi hati barsa phano bo jora manliya Tripura hasteno bachinani bagwi. Tamni bagwi hwnkhe aphuru wngwi tongnai East Pakistan je tabuk Kashmir no twi Pakistan rok je kok banglai tongmani hai khlaino 1949 ni jorao East Pakistan ni simin Tripura o chopropnani bagwi thonwi tongmani jorao Maharani chini Tripuri dophano mwthangnani bagwi tei mungsa phano lama manya wngmani bagwi se Tripura phiyaba India bai 1949 o merger agreement khlaiwi India wngwi thango. Tamni bagwi hwnkhe East Pakistan tumungno Tripura no attack khlaikha hwnkhe bini bwsarok chini Tripuri dopharok oroi poroi wngwi thangbainai. Aboni bagwino Maharani Kanchan Prabha Devi Maharaj ni a reserve khlaijakrokno India bai merger agreement wngwi hapmani kok. Phiyaba East Pakistan rok tumungno chini Tripura no attack khlaikha hwnkhe le chini a reservation rok kunu phano tongwlak khamung. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song, chwng Pakistan, Pakistan hwnwi khwnamani a Pakistan aswk hakchalno chwng bai tongo. Phiyaba a Pakistan ni bangwi se chini Tripura hasteni chini Tripuri dopharok tabuk phano jwngjalo ma tongmani kok se khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk song. Ahaireba obono phiyaba okrarokni bising kheno o kokno saimano tabukni new generation tabuk 8, 9, 10, 11, 12 porwi tongnairokni bisingo khe maximum no saimanna phiyaba maximum no saimanya tongna aboni bagwi Tripuri khorang sai ma khna rwmani se. Phiya aphuruni simino Bangladesh ni Musulman rok bwla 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 khe Tripura o hapna chengwi no tongkha. Tabukni wansa rok Tripura haste habwi tongmani hai khlaino 1949 ni sai phano swkang jephru chini Maharaj Bir Bikram bo thwi thanglangkha 1947. Aphuruni simino Tripura o Musulman belai kheno hapna chengwi thango. Phiyaba Sachindra Lal Sinha jephru Tripura ni sakao samung tangna cheng, aphuru Sachindra Lal Sinha bo tam khlaikha Musulman no hapmani no mwthakna bagwi bo tokha kosom rokno habrana chengphiro hai haino. Abtwi hai wngtwi wngtwi no Tripura hasteo kaisa choba wngjak tongo. Abo hwnkhe chini Tripuri bosong rok bai kwrwngya. Phiyaba aphuru hwnkhe Musulman bai wansa rokni bisingo choba nanglaio. Belai kotor khlaino choba nangkha aphuru bo ahaino. Phiyaba chini Tiprasa bari rogo khe a choba aswk nanghorya. Musulman rok tongmani jagao se tabuk maximum jagao no tokha kosom rok tabuk tongwi tongmani thai kwlaio khapani Tripuri takhuk tei bukhuksong. Phaidi hinkhe tabuk kiphilwi thanglai phisirano NRC o. Chwng jotono saimano 99.9% jotono NRC no chajago hwnwi. Phiyaba kwbangma borokno confuse wnglaio 1971, 61, 51, 49 hwnwi. Tripuri khorang bo a jagao kisa sana muchungo. Obo khe obtwi haino Tripuri khorangni uansukmungo hwnkhe 1948-49 no romya hwnkhe Tripura hasteni lukurok le mwthangjagwi manglak hwnwi kha khlaio. Bahai hinkhe Tripuri khorangni survey report ni hisabwi hinkhe 1971 o no Bangladesh ni refugee around 15 lakh hai tongo. Tei 51 o tumuno romwi naikha hinkhe 5 to 6 lakh hai tongo. Hinkhe a jagao 1948-49 no romkha hinkhe le 2 to 3 lakh jora simin se wngnai. Aboni bagwi a jagao hinkhe India ni constitution no rwgwi no je borok majority a borok rok no chaloknai hwnwi hwnmani chini sakao no joto phan phai thango. Phiyaba tabuk Tripuri khorang sana muchungmani khe obo obtwi haino NRC jora sokphai kha ba chini Tripuri dopharokni bagwi yokma ter de sokphai kha saimanya. Phiyaba teibo de choba khlaina nangkho, obo tabuk jora se sai mansinai. Phiyaba NRC fulfill declare wngmani pore hinkhe joto Tiprasano khorogo thaisa jora le chwng baji soklaina nango. Ahaiba khapani Tripuri takhuk tei bukhuksong. Aswkno tinini bagwi bwskango bo chwng NRC update no twi chwng kok salainai. Jotono no kaisa kok kobokna muchungo. Kaham tongdi, naichomwi tongdi tei Tripuri dopha daktino yokma ter mansithung. Jotono no hambai.